Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргондтӕ-фармацевттӕ кусынц молекула долголетия, зӕгъгӕ, саразыныл. Ӕмгуыст кӕнынц Уӕрӕсейы кӕсаджы коллаген йӕхӕдӕг чи уадзы, фыццаг ахӕм куыстуатимӕ. Амал ӕй кӕнынц кӕфы цъар ӕмӕ йӕ хӕрвӕй. Пайда дзы кӕнынц косметикӕ аразгӕйӕ алыхуызон сӕрдӕнты, стӕй хӕринагмӕ ӕфтауӕны хуызы. Университеты фармацияйы кафедрӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иумӕйаг архайды ӕнтыстытӕй пайда кӕнынц санаториты ӕмӕ косметологон куыстуӕтты. Ныридӕгӕн кусынц продукт нӕ республикӕйы парахат кӕныныл дӕр. Хеликсан мы сотрудничаем уже несколько лет, и в своей деятельности мы занимаемся актуализацией уже имеющихся у них продуктов и разработкой рецептуры для новых продуктов. В частности, это парафармацевтическая продукция, в частности, косметологическая и пищевая продукция в виде биологических добавок. Кожу рыб мы берем в Астрахани. Два раза идет путина, дикий толстолобик, мы берем кожу. Только кожу толстолобика из дикой природы. Поэтому производство считается уникальным. Коллаген можно пить. Он идет как противовирусное средство, противовоспалительное средство. Очень хорошо его применять растирание. То есть мы делаем различные мази.